Dzawzaq deuq-or, iqnan aqdui yadzaw garkawv deuq-anr tiqkawv lof-aer dzawghae nyani, sanqdur hawr-eu bof-eu sheuqghaq laeqhmq taq-awq. Arbar heu-anr haw-awr aqcawq deuq khawf dzawgeuf nya paq-aer like and share janr-awr cawba naeq-awq. Yawqha dawqpae jawr-eu lafyur navgaq maqjav-eu deuq khawf dzawgeuf nya paq-aer, par maeqhu naeq nyani laejae-awq. Aqbur aqli deuq-or, iqnan aqdui yadzaw garkawv-aq, yadzan ghoeq-anr dzawkeuv ma. Arbar heudeuq hawsher. Aqjeq janrluf arbar laer mawrlar nya. Tsawrhaq armyav ghaq ur-awr aqjeq aerluf nga. Aqjeq garkawv pyeuf nya laer saqlaqma tiqpov gui maeq nya de. Aqda nyar uqyaer taqdae jer. Uqyaer dae nar pyaqlar nga jer. Aqma nyar-eu ghoflar jer. Aqjeq garkawv aer laer hawr-eu nya aqbur aqli deuq-or. Saqlaqma tiqpov par gui maeq ma de. Aqda nyar uqyaer taqdae jer. Uqyaer dae nar pyaqlar nga jer. Aqma nyar-eu ghoflar jer. Iqnan aqdui yadzaw-eu sanqbof armawr-aq, u laer aer-eu sanqbof armawr hawmawr pyeuf ma. Heu-aq u yawhuiq mawr pyeuf mae. Heu-aq u yawnyir mawr pyeuf mae. Sanqbof armawr heudeuq-anr aqjox zmq nga laer garkawv aqduimaf par dzaw tsaf ma. Iqnan yadzaw dawqtsuif uqdzan-aq, aqda nyar uqyaer taqdae jer laer mae. Dawq uqdzan-aq, uqyaer laer mae. Uqyaer laer gui-awr sher. Aqda nyar uqyaer taqdae jer. Uqyaer, uq, u, u, uq, uqyaer. Aqda nyar uqyaer taqdae jer. Nymrpov aqduimaf banqkeuv lafkhoer-anr sanqbof armawr deuq gui dzaw ma. Uqyaer, uq, u, u, uq, u, mu, mur, armur, u, tu, tur, taqtur. Bawqkeuv yawzaq kanr jeqhu gui dzaw kar-eu saqlaqma narhaq yawmuiq-aer gui caw-awq. Uqyaer, uq, u, u, uq, uqyaer. Bawqkeuv yawhuiq mawr tiqpov par gui dzaw ma, nan paw gui caw-awq. U, uq, u, mu, mur, armur, u, tu, tur, taqtur, taqtur, tur, tu, u, armur, mur, mu, u, uq, u. Nymrpov aqbur aqli deuq gui dzaw-awq. Iqnan aqdui yadzaw dawq gardanr-aq, nyar-eu laer aer-eu hawmawr pyeuf mae. Nyar-eu laer aer hawsher. Nyar-eu. Heudeuq lawnar, dzawzaq deuq yagui garkawv deuq pyeuf mae. Khoermirnae aqbur aqli deuq ciqcurni nuima lafkhoer gui hawsher. Nymrpov-aq yawlaw law laer tersar guido guido-aer gui hawsher. Saqlaqma nae tiqpov gui haw ma. Aqma nyar-eu uqyaer yaer nga jer. Uqyaer yaer gar taq ir jer. Uqyaer aqlar nga jer. Aqbur aqli nawmaf deuq taef tiqpov par gui haw-awq. Nymrpov aqduimaf sanqbof bofdzaw ma. Sanqbof bofdzaw gharduq, armar paw jav-eu arbof hawr-eu arcar paw jav-eu arbof durler nar arkawv sheuq tawf-awq. Aqbur aqli deuq sheuqtawf ghaq jir nar-aer saqlaqma nae tiqkawv lof-aer tsaq nga luf maqtsaq nga lof-aer paqdaeq dzaq haw ma. Tersar hawq guirdov guirdov-aer aer haw-awq. Nymr pav u laer aer-eu sanqbof armawr heugar bof dzaw ma. Aqbur aqli deuq bof-eu gharduq sanqdur hawr-eu bof-eu sheuqghaq yawmuir laeqhmq taq-awq. U yawhuiq mawr-aq heulof bof mae. U yawzaq mawr-aq heulof bof mae. Lafov paw sanqbof armawr heudeuq khawf ghawqmya pov guirdzaw guirdzaw-aer bof dzaw-awq. Maeqhu paw tiq hmq nar-aq, lafov paw maqbof byan jir bijav-euq arkawv khoertav biftaq-euq arbof nyiq bof lafkhoer tsaq-eu bof bof-anr-awq. Aqgeu bof tsaq nga laer hawr nae tsaq-eu bof bof-anr-eu gharduq aertaq-euq jeq pyeuf mae. Aqbur aqli deuq yawqha laejae laejae bof-anr-awq. Bof-anr-aq nar saqlaqma nae-aer pardaeq dzaq haw taef-a. Uqma, armur, uqyaer, uqlaf. Maeqhu paw arsaq saq tiq hmq nar-aq, lafov paw biftaq-euq arbar-anr haw-awr, arbar-euq tsawrmyanr bof-anr-awq lawq. Heu aqjeq arbar nga laer arbar oe bar biftaq ma, arbar heugar haw-awr aqyawf tsaq-eu sanqbof armawr bof-anr-awq. Nymr paw aqduimaf uqshoe saqlaqma nae guirdzer-euq garkawv khoergar tiqkawv lof par ganr nae arsaq saq ma. Aqda nyar uqyaer taqdae jer. Uqyaer dae nar pyaqlar nga jer. Aqma nyar-eu ghoflar jer. Iqnan yadzaw-eu garkawv-aq heumya taef ma. Maeqhu paw yadzaw-eu garkawv yawhmq yawf dzawr ngae partanq dzoer taef-a. Yawqha navluf guiqlanq huiq ma.